Амма улууһун норуот айымньытын дьиэтигэр филологическай билим хандьыдаата, филолог, олоҥхоһут Юрий Борисов Баһырҕастаах аттаах Баабый Баатыр олоҥхотунан Владимир Короленко аатынан Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуола музыкальнай-хореографическай испиктээгин премьерата буолан ааста. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Баһырҕастаах аттаах Баабый Баатыр олоҥхо бырайыак салайааччытынан Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын учуутала Ньургустаана Тылбыкова буолар. Бырайыак үлэтэ өссө 2021 сыллаахха саҕаламмыт. Учуутал манна кылааһын оҕолорун уонна төрөппүттэрин кыттыһыннарбыт. Классическай олоҥхо тыла-өһө эмиэ оҕолорго өйдөнөр, аны кээмэйэ тэттик, холобура оҕо эмиэ ааҕыан сөп. Эп, онон буллаҕына биһиги бу олоҥхону таламмыт, дьэ үлэлээн киирэн барбыппыт уонна бүгүн олоххо киирдэ. Аан бастакытын турда бу бүгүн күннээххэ. Ону дьигинэн маннык диэн сыллаах оҕолор көрдүннэр диэн. Хэп оҕолор олоҥхо ис хоһоонун биллиннэр диэн. Онтон олоҥхо испиктээк туруорааччы режиссерунан Ольга Иванова Сидоркевич аатынан айар сайдар киин педагога, сир симэҕэ Арассыыйа көрдөрүүлээх ансаамбылын салайааччы Марианна Ефимова буолар. Олоҥхо наһаа киэҥ эйгэлээх буоллаайы уонна этэргэ дылы фантастика уонна оҕолорго буллаана мин ити традиционнай диэн өттүнэн туруорбатым. Кинилэргэ буллаана оҕо өйүгэр санаатыгар сөп түбэһиннэрэн билиҥҥи аныгы кэм оҕото өй-санаата туохпут да сайдыылаах, кини көрүүтэ атын, ол онно сирдэтэн мин били аныгы тыыннаан туруордум. Сүрүн оруолларга Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын ахсыс Б кылаас үөрэнээччилэрэ оонньоотулар. Сандал Васильев олоҥхо испиктээккэ уот буобурданна олоҥхоһут оруолларын толордо. Эр баай репетициялаан манан хаайытым, үөрпүтүм, идеалын Те уот уобурдааны түргэнник үөрпүтүм. Абааһы тугун образын билэн. Оле кинилэргэ иҥкэрэ. Икки ролгуттан ханныгын ордук билээтиҥ? Уоту бурдааны. Быдан элбэх хапсыылаах диэн. Бэйэни үчүгэйдик көрдөрөр диэн. Испиктээк саамай сүрүн ыалдьытынан уонна сыаналааччытынан Баһырҕастаах аттаах Баабый Баатыр олоҥхо ааптара, филологическай билим кандидата биир дойдулаахпыт Юрий Петрович Борисов буолла. Бу олоҥхотуттан 2007 сыллаахха суруйбутум, оскуола үөрэнэ сылдьан. Онтон сэттэ сыл буолан баран 2014 сыллаахха кэннинэн тахсыбыта. Онтон тоҕус сыл буолан баран үрдүк сыанаҕа турда. Өлбөт мэҥэ уутун иһэрин көрдүгүт дии. Наһаа интэриэһинэй толкуйдаабыттар. Онтон буолан олоҥхоҕо дьигэнэ өлбөт мэҥэ уутун үрүҥ илгэни аҕалан бэйэтэ айаҕар палканы бараан кэбиһэр. Аҥаарын иһигэр ыйыстар, аҥаарын таһын уҥунуохтанар. Ону булан 55 сиринэн бүтүччү барбыт баастары бүтүччү оһон хаалаллар. 66 иһинэн аһаҕас баастары да суох буоллар. 77 иһинэн сириттаҕас бааластара сүтэн симэлийэн хаалаллар. Инник курдук. Эсинник тылынан этиллибитэ кинилэр маннык көрдөрүүнэн үчүгэй баатык испэктээк быһыытынан көрдөрдүлэр. Көрөөччүлэр испиктээки олус сэҥээрэ көрдүлэр, ордук олоҥхо ырыатын-тойугун, үҥкүүлэрин биһирээтилэр. Элбэх кэнсиэрдэргэ кыттыбыт уонна элбэх кэнсиэри көрдүк киһибин гынан баран бу бүгүҥҥү курдук үрдүк таһымнаах үчүгэй олоҥхону туруорбуттарын ханна да көрө иликпин. Мин көрдөхпүнэ театрда артыыстар тэһэ суох оонньоотулар оҕолор. Бу курдук испиктээк олус табыллан, дьон биһирэбилин ылыан ылла. Итиэннэ 2024 сыллаах ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын көрсө дьоһун хардыынан буолла. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.